Hello guys, tuni a hi houin a kahung hin, kihoi kahung masa pen uvin, mi jong koima cha um hih lai jin. Amos, say hi, say hi. Hi guys. Hi guys. Why you shouting? What? Hi guys, hi guys. Amos said he wants to be a YouTuber, but he doesn't know what to say. So how can you be a YouTuber when you don't know what to say also? Nang ipi ham khat kasei o. Hi guys, tuni hi KWS a hi, tuni hi musical day um ding ahin. Kati kaha ki u dan dan chu, masa pen a kahung kit u ahi, ahinla koima um hih lai jin. Chabi hon kihon kala ba kahon diu dan um in. Ahivang a kathao nom thu ve. Nasa kihung pang ding ahi, tuni. Hello, hello. Tuni video thah khat nei ve kit u hite. Tuni a hi KWS Chennai. Eiti a um khalou tu koma dinga tuni apatna pen. Athah ahin hung salute lut ding ahi. Tuni kimanchahna neo khat nei veu hitin. Tua hi houin mun kalhung tauvin, koima um naipoi. Okay guys, what is your name? Enoch. Your name is Enoch. What is your name? Amos. Amos, what is your name? This crazy boy. Joel. Joel. Nang la, what is your name? Neminsei. Neminsei. Nang la now? Ryu. Ryu. Okay. Blah, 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 tua hi kaloi ho na. What's up, bros? What's up, bros? Bros? Okay, tua hi kakipat u ahitan. Ani veu hitin, tua hi asunga hi mi tamtah kikhom ahitan. Chennai a ani umsa tua ani um talou ho jong lungset tah in hin veu uvin na, lunghal jong um maithei ahin, nalung ahal ding katahsan e. Ani veu te o. Jesu, nei ngailu sangpen, nei ngailu ka Pa thengtah ka Pathen. Tuni nikho te ho, Jesu Christa mina ka taona ahi. Amen. Seikhel lou jongle kihet them ding uvin hung ti masa nahi. Program ho khatvei kahin sim lhah masangin, Pathen Bible theng khat nasim inge kati. 1 Corinthians chapter 10, verse 31. So whether we eat or drink or whatsoever we do, do all the glory of God. Pathen in isim nau Pathen in pui hen lang. Tunia program chubung chu hin sim lhan kate. Praise and worship ho a konin Pathen vahchoina la ina ngai tauvin. Compere chu kahi ahile, keima Jana Kipgen kahin, chule kakoma um nu hi ahile, nungah Chochoi Chongloi ahin, kipatna taona jong Evangelist pun ina manpi tauvin, tua hi duet song ina um, ana um ding ahin, hiche kahin sim chai chai tengle keima vel ding doh talouva, duet song a dinga Nu Grace le nungah Jessica ana kibotsa uvin lang, chujou tengle group song hi Village te ana kibon tin, chujou tengle special number hi nungah Chochoi Kipgen, Hopsom maicham lhandohna ana um intin, Reverend pa konin, chujou tengle group song NECF Madras Christian College um intin, chujou tengle special item hi Sunday School student ho a kona um intin, family group song Pa Paokam Haokip and family, special number hi Pa Henja Khongsai, group song Cha hi cholai mai nu te ana hi ding, program neo khat kikhel ding ahin. Kipa soh kei diu katahsan in, tuni hi ading, ha kona ihung kigot diu tahsan um in na. Aten, lungthim a hi tension a jong inei mai thei u ahi, hijongle tuni a hi Pathen in i performance u avet ahipon, i lungthim uva ama i vahchoina pau avet ahi jeh in, i suhhil jongle akhoh poi na. Houbung mi cheh hiuvin, kitha pat kithei hi. Keini kan sa ding hile, Christmas anai tah toh kilhon a, Christmas galdotna dinga, Christmas la kan sa ding hi. O Holy Night ti hi sappao a kan sa ding hi. Hello, check. O holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long ngai tauvin, Pathen phatthei boh hen lang. Tun pha le ban sa lou tin tua hi group song hi te hin cha hi valedictory te na pha le kila pi le pau hin te. Tuni nikho a kan sa lou ding chu le, leiset a hing khojin kahi ti jong hilai kan sa lou le. Kipa umin, Valedictory PC Prayer Cell amaho a konin Pathen vahchoina la ngeitah choina ngaikha tauvin. Tuin phat ban ana che u hitin, special number hi aban ana che jong paipai u hitin. Nungah Choichoi Kipgen, Fred hon kisuhkhol ta ahile, tun nam aphat mun kilo dingin kahin kouvin, chujou tengle, ama in la sah sung ahin. Houbung mipite ho jouse, nabonchauvin, nilhah pha. Nilhah pha eipeh uva Pathen chunga vailut kit hen lang. And I can see a lot of new faces today. Welcome to KWS. Good to see you people. And may God bless you all. La kahin dei lhon in, alamin chu ahile, kataona hi sanlou dingin neikoi hih in. Ajeh chu Christian khat ahiloule Pathen cha khat kahi tia le, ami jouse hin pogi ahiloule prayer point kinei soh kei ahi na, hijeh a chu itaonau hi Pathen in sanlou dinga akoi louna ding, Pathen in eisanpeh soh kei na ding, hiche la hi nasa khom utin, ihet soh kei diu jong katahsan in, inasa khom soh kei diu ahi. Jou lang le sei tang kate. Sun pha nabon un. Tuni hi kipa umin first timer mi ijat in vang vang kahe poi. Hijongle loite ho adeh in MCC a kona mi ijat khat hung ajin amaho lenna jong le nei hitin u. We would like to request our friends from MCC, Northeast Christian Fellowship, not NCC, to stand wherever you are. We would like to acknowledge your presence and also would like to welcome you for being with us today. May I request all the MCC friends to stand wherever you are. Amaho lenna in khut ana beng hite vele. Thank you for coming and joining us. And hope and believe we may join you for your program. Amaho hi program khat a request, invite a hung hiuvin, hichu jou lang le ana ve tai te. Please be seated. Kipa umin tuni hi soma khat mi ni a kon ana hung doh in, nungah Chongneo Haokip, chule Golhang Lunminlal Haokip a kona ahin. Abana maicham box hi Golhang Lunminlal Haokip a kona ahin. Chule Pa Sonmang family a kona ahin. Maicham jat chom chom hi nungah Esther Haokip, nungah Chongneo Haokip, Nu KT Vaiphei, Pa KS Thangboi, Nu Lalam Lhungdim, Nu Bebem Haokip, Nu Boithem Khongsai. Kipa umin, I really appreciate and for your wonderful performance, especially to the team NACF Madras Christian College. Moving forward, kati do this, Kan kisei khel jong le nei ngaidam ding kati sasa ahi. Moving forward. Special item khat inei uvin na, Sunday school hoi. Sunday school ho nati go talou na. Hithei tai nati u chu na, ole tuin Sunday school ho special item bol dingin ikou tauvin ahi. Sunday school ho chunga kipa thu in pon kit uvin, amaho hi athep athep lou thu ahung pon na. Ahung dingdoh sese jong hi kipa ahung. Mipi ho mai na le Sunday school ho chunga ahung dingdoh ding ahi. Koima anui lou lou le na. Smiling face um lou a koima hi mu ji lou in kipa um in na. Ahung dingdoh sese jong, anop cho pen chu hin le sa he. Statue dang cha ka pa thim ka sa mo mo me. Mi lo se na chu na ma ma statue dang cha e ve ve ve. Kipa me, ojo ojo si chunga jong kipa thu kai si ne. Tin le, tuni hi mi hoi, na mi a hoi thei mama jing in na. Nidang a sang in hoi chu un vin. Chonset thupha choiya, lungkiset ding neiya, hinkho pumpi khela, che phat chu, huhhingna ho sunga, Pakai na sangin, acha in nasem bang, kigin lou ding. O mi chonset, na chonset sel hih in, Pakai a sep lhai, na ngaidam nom e, na sepna ho, ahaimil aumpoi, Pakai in ngaidam lel lou. jouse sel in, Pakai a sel ta, na mai a nom e, na sina ho, a haimil a um poi, Pakai in ngaidam lel nei lou. Ka jouse pum hi chu, Pakai ama sel ta, na ngaidam ding le so. Them dingin, husa na um jinge, khongai son lou jenin, Pakai kouna o chu dong lut te jing. O mi chonse, na chonse sel in, Pakai a sel ta, na ngaidam nom e, na sina ho, a haimil a um poi, Pakai in ngaidam lel nei lou. O mi chonse, na chonse sel in, Pakai a sel ta, na ngaidam nom e, na sina ho, a haimil a um poi, Pakai in ngaidam lel nei lou. Keyboard a san lou Pathen lou in san ta. Ana sa thei ve tivin. Ipi dia ham ta hei dong nei hile, ti hon jong. Atamjo Sunday niseh le kati khom uvin, youth hon jong, kala ti ngai le youth service kanei uvin, iti chu khop ti jeh uva hi, ading doh doh sin la kasah thei ve ti le. Hiche mo ding mo jong, ei khat uvin, Pathen ihou uva worship ichi nau khat jong ahin, ahung ding doh jouse Pathen la isah thei jeh uvin, Pathen thangvah in hen lang. Tuin phat ban na chiu hitin, isei ma bang uvin, Pa Henja track hon kisuhtoh ta ahile, nangin jong, na phat mun in kilhon lang. Chujou teng le, program a chu, neokhat hung kikhel le le ji ding ahin, chujou teng le, couple duet song hi, ka ngah lal mama jing in, Pa Mangboi le Nu Lalhungdim, nangni hi, ana kikou hen lang. Leiset hi keima dingin, tonsot in mun ahipoi. Chun khopi nom Pakai sem chu tonsot in mun ahi je. Leiset kholjin kachai te, gentheina jouse dalha. Tonsotna cheng chun jeng kati, Pakai khopi a chu. Ei che te ding mi khat le, Zion Sopi nang jong i khualchin, asan ding um nante. Ei chate ding i ha le, Zion khopi a, nitin namtin lenna, um ding i khomna. Mi ho, ana pon tho jiu tin na, tuni phat ban chau tin, tua hi Pa Mangboi le Nu Lalam. Sei pong e ka sa hon pang e. Kei ni jong chun, ipi ham, la jong chun kisa, khatvei chu kisa ngai jong le, tu chung chu, duet tiu le, YouTube a chu, gospel duet la ho le, la khat chu hung doh in. Seiminthang Khongsai le, Lungngaineng Touthang in asa. Nei damsot Pakai ti hi. Achung chu ka vet hon le tulai. Tua ma tu tho in. Latsime le Evangelist Mangneo ho ki ahin. Thim nang ka ngai ve, ka mu mui sa suhal ni, si ka tin teu in a lo zo ni, vei kam sa kinun o Pakai. Ka lungsung u se kula na min ta, ka hinkho jong na hoina a dang da jou tapoi. Nangma ho na cha ho sin jong Pastor pu in aman adeitah phat ahin hop thei. Leader masen, the list chai tauvin, in the head of everything. There will be 20 questions in total. Each group will receive four questions. If a group does not answer correctly, the question will pass on to another group. Na, abana chu hiche group li lah a chu hepen pen chu kipe ding ahitai. Number 9 na hi very important ahi. Number 9 na hi, no Bible or mobile is allowed during quiz. Na, ahin tun hiche group 1 te la chu kipah inte. Chila ding ven lang, ni, thum, li, group khat na sei cha. Mary, did you loupina hon van chunga mun anei poi. Khut a sah lou khopi Pakai in asemsa um e. Chun van in mun nom i lhun ding chule, lolsotna nomsa ding. Neilutna sang in eingailu pa mel mu in, vansol a neisa ding. Tanglouva isa ding. Kipa thanom un Pakai in mun asem jou tai. Nikhat ni teng le eiho jong puiya hung ding. Leiya mun neilou le lengpai a umte ho. I lhagao khu angsunga kipa i leng tauvinte. Van in mun nom i lhun ding chule, lolsotna nom isa ding. Neilutna sang in eingailu pa mel mu in, vansol a neisa ding. Tanglouva isa ding. Van in mun nom i lhun ding chule, lolsotna nom isa ding. Neilutna sang in eingailu pa mel mu in, vansol a neisa ding. Tanglouva isa ding. Vansol a neisa ding. Tanglouva isa ding. Tua, nute ho sa le, musical a thang te, musical te. Maho le ma ko ka be te. Houbung mite ho jouse, nabonchauvin nilhah pha. Kipa mama jing in nute ho Pathen tamtah phatthei naboh uhen lang phat ban chu hitin. Tuhin Besanagar nungah gollhang ho kigo ve tik jou tin nungah chachan nasa ding chu jing pau inte. Lai chu hin tong kon. Hijongle, Pathen vahchoina dingin eiphal poi ti la chu hin sa inge. Nungah Chachan lang eibaisak peh jin, nachunga kipa thu kahin phong uvin, Pathen in amalam hinkho jong nungthei in lang tun, Nu Boibem in aphat in lo uvin, chuteng le, Nu Lamkai hoi. na dingin, Palawan Tangkal le MCC te hung le, pam in te, ti lo ha. Second prize kati lo. Chala me do so. Kiu so le, ati ni na jang ka si lo. First mi ni. No, second nei ve. Second. Third hung ka lo. Bible so. Adam le lom nong chu phanante hijongle, koi hijongle, kipah e, eina kichibai. Atong jouse chun, atong mana san thei thei ding ho. Hiche chu biblical principle ahin, tuin, keinin jong la khat in sang in katin, achaina kei dingin. Kipah dong in, kipah kasah na ding. Kipa umin. Phat achaina lang chu na mano tau hitin. Tuhin, kipa thuseina hi, Pa Maboi hung ding. Ama in vote of thanks in eitin. Ama in nei jou tin ahile, phat hong chomcha hong kihong in jou tin, kikhenna taona tunia Reverend Pu, ama chu in man pe kit e. Hello. Okay. Kipa umin, program poimo pen hung ta min a kichaina lang. Ban le vote of thanks, le kipa thuseina. Hichu kipa thuseina va kikhen vai le, thong tampi um diu ve. Ati poimo pen ahin. We have come to the most important part of the program, the vote of thanks and the conclusion. Kipa umin, amasapen in, member jouse, tunin khom jouse chung cheh a kipa thu kahin sei, ti eiho. Tuni thu chilang CCMCC hon alu le. Eiho chu, kikah boi le, eiho, tuni chu kikhom lom tan ma ha, member ho chu. Apana achai chan, dama nei chesa na kipa thu sei ho la, ka kikhop kitolson in, um jing tahen. Amen. Tunia dinga lamthem pen nu ahi, ama hi, ama hi. Tuni nikho nom nasa nam? Nom nasa nam, tuni ni kimanchah nam? Anom vale, kipa um vale. Hoi thei vale, nute ho. Hoi. Vlog kabol in nom vale. Photographer, Mister Robert. Tunia dinga. Kita de. Nang bol mo chu kita de. Media in charge ni hama. Tunia dinga media in charge ni bu. Gogo Khongsai. Evangelist pu nom nasa nam mo tuni? Tuni kimanchah na nom nasa hinam? Nom e, nom e. Dinga la nasa lou ham? Wa tam nalai. Kap le le tang, kap le le. Hinge, hinge, hinge. Nom nasa hinam, tuni kimanchah na? Dinga nasa na jao lou ham? Tuni kimanchah na nom nasa hinam? Nom e, nom e, sei henge. Mipi te ho kan kap e, kati. Ai, bol ta ba. Ni na kap mai, nang ni kap mai. Nang ho kan kap. Nang ho kan kap he. Nom nasa nam tuni? As, ken chu la ka vet chu la. Mitli ka nei vanga ka mu thei nailou. Ta chu ka mu na. Pate ho, tuni kimanchah na, itobang nam? Anom e. La nasa lou, nalung thei u hinam? A serious na. Athem si nasa la pai. Say something about today's program. Yes. Nom nasa ho hinam tuni? Chang khat chang ni lunggel sei nom hinam? Mi sese na kap ve nang ga sei o. Hi. Tunia dinga. Media in charge pu. Tunia dinga ka part ei lapi. Mi dang ho kap te. Choir master pu. Nom nasa hinam? Nom e, nom e, ka prize. Itobang nam tuni kimanchah na? Athem pen kahi lhon e. Captain nu he. Kahi. Usher ho ga kap u te. Nom nasa nam mo tuni? Anom mong mong e, anom lutuk. Mahse, ka chim lou. La nahin sao chu ngainom dan chu. Pastor pu, nom nasa nam mo tuni? Nom kasa e. Lasa jong nathem lhon val in. Ita kathep lom kakihet lou. Kan kisoi te, abana dong kan doh. Koi kan doh tham mo. Tuni kimanchah nom nasah nam nungah ho. Kan kap nei ve. Tuni ve tang asan dan hi namu ham. Picture kan bol cho. Ma hi tuni program. Kei chu tuni chu nom kasa behseh in. Tua hi ipi kagel ham het lou. Album sem ding. Nungah gollhang ho hi kaihoi ding. Nupi po jong na. Chai houbung album khat sem ding hi khovei a ding a kagel ahitai. Hia chu nomtah iman jiu a chu, nopisah soh kei jiu a chu. Khovei le sanga thupi jo iman diu. Album hung isem diu, la hung sah diu, beach hoa iga shooting diu. Wow. Adoh te dan kana, IIT ho dunga, kha, saki ho toh shooting ibol diu. Chu po hi tunia chu kagel ahitai. Chunglang peh kagel ahi te. Nom mong mong e, tuni vang na. Nge, nom mong mong e. Ma vang them ve la to. Refreshment pi na mo. Ne tao ne. Kani hilai vlog kabol hai, frame mo. Ne ro lo yo. Compare pi. Na bol khel vale, na hoinu na bol khel vale. Lai nei kama le, ka vom chu. Nungah ho refreshment pi na. Samosa ko pi na. Hoinu tuni ni hoi nasa chu, ka khang lai kagel thei, ka den, ka ngai nom vale. Thim thim thei thei jing ve. Kipa um e, nute jong thim mong mong e. Nungah ho chi diu te, bye bye, hung bol ho. Next time le kimuto kit taute. Bye. Thank you so much. We enjoy a lot. Say something. The song was very good. Thank you. Bye. Merry Christmas. Hey, bye bye. See you again. Say hi. Yo, kan bol chai ta. Cha don ta nge. Cha don tam. Kipa um behseh e. Ai cha don ta. Permission kape chu. Okay, ta cha ka don he am. Chan nang koiman interview nabol nailou, kasei pi ham. Ei bol chai ta chu kei. Tuni na la sa chu, sa ngai nom dan chu. Ka kisong lel val val in tin ei vang a chu. Lunghel um chu, la nang le, U Henja la chu lunghel um chu, la loi tan chu na. Chi hi la la sa lou, i la sa lou. Kei na ding mai mai. Okay guys, ei chan chu tante. Mangpha ute. Bye.